Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Ela ayat telawot gorá giyé de, ere bútore foila cúrur maze ki hoódde, 2 ar 3 ar 4 nombor ayat, 3 ar 4 nombor ayator maze Allah subhanahu wa taala ki boyan formar sai. Tóile torjumar agottú zodi munasaba saito saile, ere ayat ibár maze Allah subhanahu wa taala ki hoór hoile, لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Yar uore ayator maze accíl de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zodi ijtima lla, honó ekkán rai mocuwara lla, honó ekkán muhim ham lla tuáñrare dhahaiyé de óile, tuáñra dol óiye de óite gile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor amor sára, hukum sára, izin luwa sára kintu monzokká zai no fare de yián uottú onora fúni aiccó. Izin loi za foribó. Toi héndilla bela uzor bedun izin zai zon gán mana. Tóile yiántu abar Allah subhanahu wa taala ye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dawa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono jinis lla dawot didde, dhahat de óile híyano kobul goron wajib de híyan. Híyan yiántu boyan gorer. Toi héndilla aró munasaba zodi saito sar de óile, uottú sura ibár maze bout adab ókkolor zikir goijje. Bibinno dóronor adab ókkolor zikir gori aiccé. Yiántu ahérottú ekkán ijtimai adab loiyaré céc goredde, ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sáte munaseb, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor loiyaré, ki hoóde, laiyek óde héndilla, ziyán óde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán ehteram, hétabor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dhakiti ekkán hondilla gori dhaka foribó de héndilla ekkán hotá. Toi ere hokkán hotá, ekkán óde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dawotore kobul goron moksod. Dusra óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zodi dhahaile mane hondilla gori awaz diyaré dhaka foribó. E hotá ókkol ere zikir gori. Ela torjumar maze aito saile torjuma óilde, لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Ekkán tofsir torjuma óibo de, yani, لا تجعلوا أي لا تعتقدوا أيها المؤمنون. Tuáñra yián guman no goijjó de, endilla no goijjó de. دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. يعني أن دعوة الرسول لكم للاجتماع غير واجبة. Tuáñrare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono ekkán ijtimalla, dol óibolla, hono umur hamolla dhahaile híyan wajib no de, híyan no goijjó. Zendilla niki tuáñra ekzone arekzonore dhahaile híyanore eto beci gurutto no do, zoruri no falla hoiyaré no zo, dola no. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zodi dhaha de óile ene híyanore gair zoruri no buzon, hámaha híyanore zoruri buza foribó. Mane Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dawot ganore tuáñra ekzone arekzonore dhaha de, dawot de héndilla no buzon. Ekkán tofsir óilde híyan. Dusra hotá, لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Mane Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore tuáñra ekzone arekzonore de nam dóriyaré dhaho, héndilla gori no dhakiba. Rosulullah sallamore dhakaite ya Nobi Allah, ya Rosul Allah, en hoiyaré dhaka foribó. Tuáñra zen ekzone arekzonor nam dóriyaré dhaho ya, héndilla goriyaré tuáñra ekzone arekzonore afos maze dhaho de, héndilla gori no dhakaiba. Bolke ehteramor sáte, izzotor sáte, ya Nobi Allah, ya Rosul Allah, héndilla gori dhako. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu awazoré bulóndo no gorón. Yián ekkán adabor bútore. Te zenni Kuran Mojidor maze ze asé, oinno oinno zagar maze, "لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي." Nobi alaihissalatu wassalamor muúntu uzor no don, abas ore dhoóñr gorí no hoón. Héndilla Nobi alaihissalatu wassalamore "لا تقولوا راعنا" hoiyaré age estemal goittó, héndilla gorí aré estemal no gorón. Bolke beci izzot ehteramor sáte dhakón. Te inor de asé hókum dói diyallai. Mani Nobi alaihissalatu wassalamore aam maincór dóilla héndilla no buzíyo. Nobi alaihissalatu wassalame honó ekkán olla dhahailé, aam maincé dhaha de héndilla buzíyaré híanore bececá no félaiba, hían wajib. Nobi alaihissalatu wassalamor dawotore kobul gorón, dhaha de híanor maze házir on. Enne Nobi alaihissalatu wassalamore zodi dhaha foré honó ekkán ketab goríyaré, tóile nam dóri no dhahaiba. Izzot ehteramor sáte, "Ya Nobi Allah, ya Rasulallah." Tó héndilla ki hoóde, Nobi alaihissalatu wassalamor muúntu uzor don, abas ore dhoóñr gorón, e híin no goríballa Allah taala hókum goijjé. Tóile yiántu ki hoiyé, "لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا." Tuáñra ekzone arekzonore dhahó de héndilla gorí no dhahaiba. Baade hoódde ki, "قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم." Yar baade e jumla ibár maze hoódde ki, "قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا." Becók Allah taala zane de, óine, zetará daiza goi, يتسللون mani ينصرفون منكم لواذا. Tuáñra bútottu لواذا mani خفية مستترا. Cúpkor sáte no zane fán, Nobi alaihissalatu wassalam no dekí fán, ya maincé no dekí fán, tor mor saiyaré daiza goi dibo. Kiyólla Nobi alaihissalatu wassalame honó hamolla dhaháiya hás gorí ibá hútbar jumar maze, jumar hútba dedde hé tunot kissú munafikin ókkole héndilla hútba no fúniyaré cúpkor sáte no dekí fán gorí dai dai táibo. Tóile yíanor babote hoódde ki, Allah taalaye hín becók zane, zetará héndilla sur gorí dai zagói. Toi héndilla jumar hútba dito maze zai no fare, ar beci zorurot foijjé óile héndilla icára micara sáte Nobi alaihissalatu wassalam ejazot loi héndilla za fore. Toi kintu ei munafikin húdun zetará accíl, tará héndilla nozor cúpaiyaré maincé no deké fán gorí húfiya tor uore tará zaito goi. Toi yíanor babote hoódde Allah taala yían becók zane. Allah taala zane de ki zetará cúpkor sáte luwaiyaré héndilla firi zaito goi, mane, íinoré beci zane. Tóile ítarar ki obosta óibo? En hoilé, "فليحذر الذين يخالفون عن أمره." Tóile taráttu dhoron sá, hon tará, zetará mukhalefoti goré Allar amoror. Toi Allar amor accíl de héndilla jumar hútbar tuáñra no dóngoi. Nobi alaihissalatu wassalame hono amorolla dola goijjé, Nobi alaihissalatu wassalamor hotá no mani zongói, Nobi alaihissalatu wassalamottu ejazot sára zongói hono mojlisottu, ya hás gorí hútbar tuáñra héndilla dóngoi, ín Allar ahkamor mukhalef. Tóile zetará héndilla córiyotor ahkamor mukhalefoti goré, taráttu dhoron sá de ki, taráttu hámica dilor maze dhor yián tákon sá. Hondilla dhor hoilé, "أن تصيبهم فتنة." Hoóde hé taráttu honókkan, tarár uore honókkan musibot, fitna, mane afot, bala musibot aiyé foóñsibo de híanor dhor tarár dilor maze tákon sá. Tóile híanor zoriya Allar torfóttu honókkan tarár uore hámaha afot musibot ait fare. Hían dilor maze, tarár dilor maze hámica héndilla maincóttu dilor maze dhor yián táka foribó. "أو يصيبهم عذاب أليم." Yáto dilor maze héndilla dhor táka foribó de, hítarare dordonák azab beberai dóribo. Tarár uore ki hoóde, Allar torfóttu dordonák azab óibo de, azab foóñsibo de, híanor dhoró tarár dilor maze raká foribó. Tóile héndilla Allar hókumoré no mani, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mojlisottú dóngoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ejazot noloi, cúker sáte. Inor maze Allar torofottú azab musibot aibó de, Allar torofottú azab ókkol foóñsibó de, Allar torofottú ektebar, emtehán, musibot ókkol aibó de. Inor dhor dilor maze tarattú tákon. Yar baade ahérottú hái 4 lombor ayator maze Allah subhanahu wa taala ki boyan formar sai. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. Ala, ibá de hóbor tanbih. Huciyar gorí hoódde ki, hóbordar. Huciyar ói zagói hoiyaré hoódde. Ecó zomin ar de asmanor maze zedún asé, ín bekkún Allar. Mane, ín bekkúnor malik óilde Allah. Ín bekkún Allar milkiyotor maze. Bekkún Allar mohluk ókkol, Allar banda ókkol, Allar matahator maze. Tóile ei hísabe honikka munaseb no de Allar ki goró, naformani goró. Te naformani zodi goró de óile, قد يعلم ما أنتم عليه. Becók Allaye zane de ki tuáñra ze hálotor maze asó, ما أنتم عليه, tuáñra ziyánor uore asó, mane ze hálotor uore tuáñra asó ehón, yíanoré zane. Tuáñrar zahér baten, tuáñrar bálai bura, guná gorór, bálai gorór. Mane, iín bekkún Allah taalaye zane. Kucida gorí goró, zahéri gorí goró, luwai goró, cúkke goró. Mane, ze honó torika loi goríba goró, dhoóñr gorí goró, cúñço gorí goró, zahér gorí hotá hoó, dhoóñr gorí hotá hoó, cúñço gorí hotá hoó, fúcfucá hotá hoó. Iín hár hál, hár hál jinis iínoré Allah taalaye zane. Tuáñra ze hálotor maze solor, iín bekkún de asé, Allaye zane de. Allattú honó kisímor, honó jinisor cúpaiya nái. Bekkún Allaye zane. Baade hoódde, يوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا. Ar zedin taráre louthá zaibou, íbar torof, Allar torof. فينبئهم, taráre bekkúnor hóbor diya zaibou. بما عملوا, tará ki ki ham ókkol goijjíl de. Mane, banda ókkole ki ki amol ókkol goijjíl de, hondilla goijjíl de, te tuáñra kiyamotor din Allar hañsé louthá zaibou, Allar hañsé házir gorá zaibou. Éçe en ekkán jinis cúpaiya nái, ziyán tuñí goijjó de yían éçe leká nái. Tuáñra dekíyaré háiran ói zaibá goi. Bála ham goijjó de bálaire hondilla gorí baçáiyaré Allah taalaye éçe dibou. Burai goijjó de burair híno leká tákibou. Ekkán jinis cúñçottú boro. Héçe honókkán luwaiya nái de híndilla hodún jinis. Óine héçe tákibou. Tuáñra zedin Allar hañsé louthi zaiba, ítara zedin maze zaibou mohluk ókkol, Allar banda ókkol. Héçe bekkún ze ze ham ókkol goijjé hín bekkúnoré zanai diya zaibou. Héçe tuáñra zettót maze namai amal muúntu dekíba, tuáñra cúñço boro, bura amol, bála amol, nek amol, tuáñra bekkún dekíba. Te tuáñra sóbane umori hayat maze ki ki goijjíla de bekkún héçe táiyaré baade bálai goijjé de tará to bálai, burai goijjé de tará afsosor maze fori zaibou diriya. والله بكل شيء عليم. Ar Allah taala óilde hár jinisore zanoya. Allattú honó jinis cúpaiya nái, cúñço boro. Hár hár jinis bekkún Allah zane. Tóile zana mozin Allah taalaye hín óilde héçe mahfuz gorí raké, asé, mahfuz goijjé asé. Hé mozin Allah taalaye zare zendilla sáza diya foré. Bálai goijjé tará bálair bodola, burai goijjé de tará burair sáza. Édin Allah taalaye dibou dile zaite Allar hañsé za foribou. Bekkúnottú añárattú Allar hañsé za foribou. Allah taalaye bekkúnoré bála ham goríbolla toufik douk, buraittú basuk. Kiyamotor ki hoó de azabor, ahérir azabottú Allah taalaye hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.